tamani song tai chalai oro. TTAADC hapangni Sports and Youth Affairs ni luajimung bai Tipra Football League chengwi rwjakha. Ongkhor kha chwng tini thwng nokhlao, imang kaisano bwskango tonwi. Chirik bokrok bai tungphlajak jora, ongkhor kha chwng bwkha thonwi. Sabo chenno sabo kwplai wngno, jotoni khao no swnglaijak. Jani jani hamjakma bodolno, khorang kotor bai phan rwlaijak. Satung tung khe ba hadwlwi kobon rwi, watwi wa khe ba harpek rwcharwi. Thwnglainai, thwnglainai. Yathek harwi phan khe bunai. Thwnglainai, thwnglainai. Yathek harwi phan khe bunai. Hambai, tini chwng iro chini Saudisa Sura Tiprasa Civil Society ni wansukmung bai tini chwng iro class ni bai awareness program khlaiha. Program khlaimani bisingtwi chwng tini iro friendly plus competition. Ya chwng cricket match khlaiha. Oro tini je kwplai wngnai chwng bono chwng 11,000 taka rang yapharwi rijak, lai runners rokno chwng 5,000 taka yapharwi rijak. Lai tamani bai ei program no khlainai chini ei elaka kwbangma borok drug bai addict tongjak, chwng bono tama khlai chwng kaham lama no twi phimanai, oboni bagwi chwng tini ei mwtwi hai uddog chwng abar agami dino aro gojak uddog lai tongo. Phainai robibar tini bo chwng arekta match khlainai, chwng awareness khe program khlaimani bisingtwi chwng competition bo khe khlainai. Bini pore friendly match bo khlainai. Oboni bagwi tini je chini iro yang side o tongo student, Sasiram Para student dol, yang khe drop out student dol. Bo kainwi tini thwnglaiha, thwnglaimani bisingtwi tini kwplai wngkha student dol. Chwng boni yang tini, boni yang chwng tini 11,000 taka rang yapharwi rijak, bai yang runners rokno 5,000 taka yapharwi rijak. Hambai. Noni je tini thwngmani bo tama noni nijini rang bai na mane TTAADC hapang bwkhaktwi? Abo sompurno chwng nijini rang bai se chwng chini je Saudisa Surani je chwng social je society je tongnai chini member rokni bisingtwi abono chwng collect khlaiwi i rangno chwng iro tini samung khlaio. Noni je tini thwngmang main uddesho lai tama? Main uddesho lai chwng je tabok je bortoman je tabok je charai rok je drug rok bai addict wng tongma, chagwi kephek wng tong, mane hamya lamano himwi tong, chwng bono tama khlai chwng kaham lamano twi phimanai. Chwng khela dulani bisingtwi phabo chwng bono kaham lamano twi phini chwng ma wansuknai ba wansuk tongo. Lai agami dino chwng aro tama khlainai chwng abar aswk lai chwng wansuk lainai, obono jehetu chwng imano chwng kebeng mana twi. Bishes khlai chwng iro tabo chini area bisingo tasuk jora chini yao bisi kwrwi addict tongjak drugs, mistune panch soi jon er bisi kwrwi. To chwng bono chwng chesta khlai je bono ekta jaga chwng twi phi bono ekta sundor ekta life ni rwni bagwi. Noni je tini thwngmungni bisingtwi tei aro kwbangma chini Tiprasa rok je drugs chai tongnai rokno nwng tamo message rwnai boni lifetime future ni bagwi? Chwng chini society ni bisingtwi chwng bono saklaini muchungo je jar jar guardian tongnai ba area tongnai ba jani jar para o ruaja tongnai chini bishes khlai chini Tipra somaj ni je ruajara tong borok bo joto jani jar daitto lagwi protek poribar ni family o i message to rwni nangnai je chwng drugs halai chwng tama ong chini bobishyot ondhokar wngnai o botrok no chwng joto jaga bono message ma rwnai bono ekta jaga o twi phaiwi chwng bono protek para o chwng awareness program khlaimani bisingtwi chwng bono kaham lamano twi phini bagwi chwng bono joto para o ruaja, bishes khlai ruaja chini Tipra somaj ni je ruaja tongnai chwng ruaja ni bisingtwi chwng bono saklai bo rwjak, agami dino bo obo twi hai step bo nai tongo, chwng obo twi hai i message no chwng rwi tongo tabok je omo twi hai khlai tong hwnwi. Hambai.